Aruni phai krip horni Karbiang Long Women Justice Forum la pen nilip sor lo song atuma hin pen patir piponsi nilip MAC constituency kaparlo choki hola marjong club sai hemalong arta ki jum pen kache pachor la pen arta jum hek pen sai ke pangdara puthak chirok ta mai kiding choki hola ahawar marjong club sai hemalong thoi la pen inglong ke dwara datuma phan ke than ke pachini mekmate rada tum kachini ne pen kisung ke phojok ploji aphan pura Karbiang Long Women Justice Forum la pen nilip soarlo asong atuma hin pen patir piponsi ongdung soarlo la pen sopin so atuma phan arta kawe pen mate loki charli arta la pen kijoy arta la pen kamatha ja kong ingcho pami miako ove hejan ning ka che hanga joy ni pen kache pachor det pen jasamet penan so kache kak kai ki kache theng kache chok piso kapre ke en la pen penan kapre ke do pen kai ar jon ning kang sam ka we pen lok ke do ke thak pen aphi an ke amithang amat apran chi endet la pen pinangan atum ki osoka chopathia porahut pinangan apran ki damnang atumta dopiklo lasi piso some kachirita arta choklim ki thika teng kali polote ki damtang asam angkang pimate Karbiang Long district along ta pinangan arta ki jumpen kache pachor atuma phan police atum nep ingnang pon bom lo mate IPCN posco ek arona teng pen law and order atum ingsai pon bom lo La pen child labor mate osomar arta kijum hek ahut banga hem kachubi dun bana sai ke paklem ke padodun hotel along hithi kulada long kam ke paklem ji aphan ke padodun amen pen arta kijum hek ako pen kiduk ot pen ajakong ke bob la pusona phaita lipik tanglo loke charli arta ahut loke pacharli ahin ke toydun ji aphan apia potma phan arpu thetando Pharo Krisir Kebra Trok Ner Kebra Trok child labor ek arona teng pen ritarlipsi law and order atuma phan hodai ponpo Lason si bangso chirok tok amai Karbiang Long Women Justice Forum amai phi biulet de pia hin pen mai chari ponlo kachitong aluhi ke pachini pon nilip soarlo asong amai phi malika kropie hin pen karbi apoho pen arak ponsi pachini ponlo kachopha pon aluhi sarpi aman apeng pen sabin rong pipia hin pen early marriage ek la pen child labor ek aputhak ke than pon ke hakoko ahut ason kalilo nona kai ke ningkache dok ningkache hangjong hi sitame Sorkar aron la pen arta ki thika teng pen kali polote hem kangsa damnang kok ji la pen osomar tum loke charli arta ke lopa charli donang ji kali polote api la pen apotum akisung chetong nang kok pupusi thanpon Police pen mate law and order pen ne pon bom song na thek pon long lo la sin nona bangke ili tum la bang so kisung pen bang cheri do nang ni la pen jo ko nang ji apu thak pen bang sin ni tum non arong stame SGB tum han humri dom pen alang le tum pen pache kado ave la GB tum han pache pang room pen sin ili tum la bang so awareness bangke dam bom lo se pini dar ni lip constituency lo chekala la dak marjong club long stame ni lip so lo song tum pen ni tum ching room si labang so amai phapon lo Today I'm invited as the resource person for the said campaign on ending child marriage. We talked about the PCMA Act 2006, which says in section 9, 10, 11. In section 9 it says that whoever marries above 18-year-old man, 21 years old man, if he marries anyone below 18 years old, then he is liable to be in the jail. And in section 10 it says whoever solemnizes a wedding shall also be jailed. It can be a church pastor or it can be a pujari in a temple or a mullah in a masjid. Lapen halapu phapangjang aluhi sarpo mate chokihola police station OC Ritupal Sanchowa alangli ke thanpon ke arona tengpensi ajada saita claim nangji jongsi arona tengpen Chikeng gedet pulote aron karkana tumaphan ke jail bengnang kok pupusi kisung ke phojok ploji aphan kachiri pen kedonang pupusi thanpon thu labang so mai long kachetong dun SGB Wilson Crow Koilamati angkang SGB Lawrence Teron Lokhon Hanse angkang SGB Khorsing Hanse SGB Arun Crow Longkam Phangcho GB John Phangcho Kaddo kawe GB la pen SGP pangrum pet pen bang thongkep so se chitong dun la pen rong arat atum chitong dun si bang pharoi si so se arat atum cherap chitodun Koilamati pen Samson ingti Karbiang Long live